Raja nami. Siahaan. Bagian ni halak i ma. Hami, raja ni pamoruon muna. Tato be bolong-bolong. Mamboan patu boru ni Sipangahan. Asik be, Bang. Olo pe raja nami. Bolongan no. Tung songon on na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on. Sai jumpa ma ari na uli, ari na denggan raja nami. Boi patupaon nami uluan sian on. Dohonon nami ma raja nami songon hata ni natua-tua, tintin na tinopa inna, aek na godang binahen sapuna. Otik so sadia na boi tarpasahat hami tu hamuna di bagasan ulaonta di bagasan sadari on. Tongtong ma Amanta Debata manggohi pasu-pasu na. Sudah boi hami raja nami. Jala na i jolo ma, na i jolo. Anakta parumaen. Jala tong. Ya. Apa ya, orang itu dulu. Iya. Hela dohot boru. Dison ro hami hula-hulamuna pasahathon dengke sitio-tio, dengke simudur-udur, dengke sahat. Tangiang nami tu Amanta Debata. Udur ma hamu tu dolok, udur tu toruan, dapotan pabagana lomo ma hamu di dolok, dapotan mual na tio ma hamu molo tu toruan. Ima tutu raja nami. Tio ma antong mual tahuonmu, mulai sian tingki on sahat tu angka ari na mangihut. Dengke na ganjang ma antong na hupasahat hami, songon nidok ni na matua i, bagas aek di sumur, ganjang aek di bondar. Tangiang nami hula-hulamu, sude ma hamu pargellengon nami siganjang umur jala sitorop pinompar. Ima tutu raja nami. Jadi molo tung pe songon on ma nuaeng dengke na boi tarpatupa hami, ndang na mangkolit hami amangboru da. Na uli ma raja nami. Tangiangkon hamu ma asa aman ombak di tao, asa boi hami umbagas laho martao. Pos do roha nami raja nami. Asa boi hami umbalga. Dohonon nami ma, tintin ma na tinopa, aek godang baen sopuna. Tung songon on pe dengke na tarpatupa, asi roha ni Amanta Debata, ditambai gok pasu-pasuna. Ima tutu. Ima hami. Oke, jalan ma. Na di jolona. Oke. Jalan be ma di jolona. Ro ma hamu. Don, aturhon hamu namboru ate. Martangiang hami tu Tuhan Debata, asa anggiat lam tio parniatanmuna. Oke lah. Di ari-ari na ro. Dohot kan sahat. Asa sahat ma nian hamu tu parumaen Tanggaung muna. Dapotan apa pagana lomak hamuna. Sehat. Dohot muse. Hita simudurudur. Asa tu dolok hamu muduru, tu toruan hamu, ala tong ampat ima na mangunduli na di topi. Jadi, pasahat hami ma dison, songon tu hata di topi. Las ni rohanta manjalo pasu-pasu pardongan saripeon. Dison pasahaton nami dengke sitio, dengke simudurudur. Na marharoro sian Maron. Ala ni ompung. Ia asa anggiat ma tong dapotan ma tangiang mual na tio ma hamu. Jala udur-udur las ni roha di hamu. Sai ganjang ma tong umurmuna. Songon i ma. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, di garas tu pasahat hami dengke on. Sahat ma hita gabe jala horas-horas. Botima. Lagi, lagi, lagi. Jangan naik, Kak. Jangan naik. Iya, iya. Jangan naik. Jangan naik. Oke, ya, ya. Ayo, nah, harus gagak dulu. Atau sama, Mas. Mau gimana, ayo, Kak? Ianakhon nami on na mambuka parhorasan di Baru. Tatangahon ma asa gabe sada ina sitiruon. Rumah tangga siloajan, jala siloapoda. Mauliate ma di hamu di angka sinamot na pinasahatmuna i, di hamu amang inang, hami parbalos nami, sian Tuhan i ma jalo hamu, mauliate, songon i ma hata sian hami, mauliate. Olo, iya. Sahali, sahali nai. Sahali nai. Dua hali. Berapa tu dua bina? Sahali nai. Sahali nai. Ima. Tolu hali. naposo manang muda-mudi marsada Sumiapu. I do umbahen na olo nangkining, tangiangkon hamu na dua angka naposonta on, jadi mulak ma songon hamu. Apalagi paramakku si Jose. Oke? Nah, jadi songon nidok ni natua-tua ma dohonon. Sititi ma sigumpang, ulang-ulang pangarahutna. Otik so sadia pe nangkining na sigumpangkon ni naposo manang na muda-mudi marsada Sumiapu soarana i, Amanta Debata ma na mangoloi pasu-pasuna. Bagus. Jadi, ala naeng manjalang nama hami tu hasuhuton on manang na kedua mempelai sian muda-mudi marsada Sumiapu. Kan ma jo amang musik na partutu. Laos songon i ma dohot di sinamot na godang i. Sian na hujalo hami, lehonon nami ma tu hamu patuduhon, paboa dos ni tahinta las ni rohanta, na sisada anak sisada boru hita. Apala di ari sasadari on, di jolo ma hami, di pudi nami ma hamu. Tu angka ari na mangihut, molo tung adong ulaon di pargellengonta on, molo hamu di jolo di pudi ma hami. Jadi dison ma pasahaton nami ma. Sian sinamot na hujalo hami, molo tung pe songon on, las ma rohamu haha doli, dohonon nami ma songon nidok ni matua, sititi siompang, godang ma les ni ruma, tung songon on pe nuaeng na boi tupa, Amanta Debata digohi godang pasu-pasuna. Jolo dialusi ma asa marmusik hita na pasahathon. Manang marmusik. Pasahat ma hami. Iya. Iya, jalan ma, samula ko depan Pak Mon. Oke. Oke, magobe. Ya. Lumobi ma di hamuna anggi doli nami marga Siahaan hita lege-lege tutur. Olo. Apala di ulaon di pargok ni mata ni ari on nunga gok rohanta. Marhite di na manjalo pasu-pasu pardongansaripeon. Bere nami dohot borumuna na gabe boru nami. Marhite sian i ma las ni rohanta di ari na uli di bulan na denggan on. Dilehon Tuhanta do hahipason ni pamatang di hita. Diontas do nambor sian langit. Tung denggan do hita marembas jala marolop-olop godang tondinta di ari sadari on. Marhite di partingkian on ma nuaeng gok rohamuna jala las rohamuna. Ro hamu mandapothon hami haha dolimuna marga Butarbutar, i ma sijalo tintin marangkup. Dipasahat hamu ma tu hami deba sinamot ni borumuna i. Ala hami ma nuaeng tulang ni enamuna. Marhite sian i, asi ma tu roha ni Amanta na martua Debata. Jumpang ma di hita balintang pagabe tumandangkon sitadoan. Ari ni ulaonta denggan tu angka tingki na mangihut, ala tung tangkas do hita denggan marsipaolo-oloan. Na pinasahatmuna sinamot tu hami songon haha dolimuna. Dohonon nami ma arirang ma na marhalto na niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, marlipat ganda ma di hamu singkat ni na mangalean. Didok boti ma hami tu hamuna anggi doli nami Raja Siahaan. Gabe ma gabe. Songon i ma nang di hamuna pamoruon nami, lae nami dohot iboto nami. Di ho lae dohot ho ito. Sahat ma tu ho nuaeng hatuaon di ari sadari on. Nunga marhasohotan anak panggoaranmu, i ma si Jungjung Baringin di ho. Alani i, hami sian hulahulamuna marga Butarbutar, tangiangkonon nami do hamu tongtong. Anggiat jumpang na nidok ni sijolojolo tubu i. Dapot ma na niluluan, jumpang ma di hamu nang na jinalahan. Asa di ho bere nang di ho boru, didok angka natuatua na parjolo i, molo manang boru ni ise pe dialap bere i, tongtong do i boru ni tulang. Jadi molo di hami ho ito, boru Butarbutar do ho da. Hami ma nuaeng tulang ni on bere on. Jadi molo adong masalah di ho, paboa tu hami tulang ni amanta on ate. Da? Jadi unang mabiar-biar ho. Ni on simatuam on remenggon da. I do, hati-hati ho tu boru Butar. I do. Boru Butar parate-ate do i. Alai marhite-hite molo na burju parumaenna, burjuan do i sian parumaenna muse. Alani pos rohanami da. So tung jumpang hubege hami hamu na marguluk-guluk. Nangkin didok di turpukta i, ama na malo manganju ma jala ina soripada ma ho ito da. Iya, nangkin nga tangkas dibereng hamu ate. Dipasahat bapa tu hami tintin marangkup i ma sinamot ni. Alani i do bere, didok na tua-tua, hot jabu i hot margulang-gulang, manang na boru ni ise pe dialap bere tongtong do i boru ni tulang. Alani dohonon nami ma. Asa andor ras ma tu andor ris, andor sipora-pora. Sai tubu ma tong anak di ho na pantas marroha, huhut na malo mansari. Boha, tambai ma ate. Tambai ma na. Songon tintin marangkup, porlu do paboahononku tu dongan tubuku na adong di huta on. Di hita na mardongan tubu, molo tung au pe hasahatan ni on, na manjalo do hita. Songon i boru nami dohot bere nami, sahat ma annon tu hamu ni tintin marangkup on. Jadi songon i ma di amang boru nami. Mauliate ma di Tuhanta, denggan mardalan hita di apala tingki on. Taruli hita marsipanganon, taruli hita di apala tano uli na tano. Taruli hita songon i tintin marangkup on. Jadi mauliate dohonon nami. Dipasahat hamu do nangkin tanggo-tanggo na tabu, tanggo-tanggo na bolon. Sai tanggo ma tu partuturanta tu bulan on. I ma tutu. Hamu ma tu pangintubu, hami ma paingotu. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Iya. Mauliate ma di hita saluhutna, dipasu-pasu Tuhan ma hita saluhutna. Botima. Jadi di hamu laengku dohot ibotongku, so diboan hami do ulos pansamotan na tobal na siganjang rambu. Sai Ganjang ma umurmuna pairingiring heranami dohot borunami dohot parumaenmuna tu tumpak asi dohot holong ni roha ni Tuhanta Pardenggan Basa i. Sai tubuan anak ma borunami dohot heranami, tumpak asi dohot holong ni roha ni Tuhanta Pardenggan Basa i. Songon i dohot ni hata natuatua ma inna dohononku, pinantikhon hujur ma ni topi tapian. Tu dia pe ibotongku dohot laengku mangalangka, asa tusi ma ramotan parsaulian. Eme di Sitambatua ma parlinggoman marsiborok, Debata do na martua, horas ma hita diparorot. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, nunga sahat ulaonta on, sai ditumpak asi dohot holong ni roha ni Tuhanta ma sijoloan on. Anak dohot boru dohot pahompu. Alani herangku dohot borungku, di ulos on pargunaon hamu ma on untuk tu joloan on. Di na marrumah tangga hamu. Las ma roha ni tondimu manjalo ulos on. Sai hatop ma hamu di hatuaonmuna tu joloan on. Jadi songon sidohononku tu anakku, ndang marsiaminaminan ma hamu dohot borungkon. Burju do borungkon. Ndang pola olo mangalo. Alai pasingot-singot, molo adong marbada hamu, basa unang manjawab molo borungku unang manjawab-jawab, molo tung muruk pe borungkon, anakku, ba laho ma ninna tu pasar, asa unang timbul parbadaan, alana naung marbada sahalak, kedua do marbada. Ate, anakku. Songon i do, jani-jani simanurung, samping nai do na marrumah tangga. Tolong ma adong rasa curiga, rasa cemburu. Jadi, kepentinganmuna do rumah tanggamuna on. Jadi ma sidohononku tu hamu, andor adungka ma inna tongtong jolku, andor hatiti ma tongtong ni horbo. Asa hormati ma hamu kawin ni pahompu. Tubuan anak ma hamu, tubuan sikoru, di purba ni, tubuan anak ma hamu, tubuan boru. Huhut saur matua. Sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat hamu mambantuk rumah tangga, sai tu horas ma tu joloan on. Olo ya, olo ya. Iya, iya, iya. Benar ya. Kalau ada masalah, bicarakan. Dia mau berjurung. Pos roha. Hei, maju, musik. Ya. Olo, gabe, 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 gabe. Nah, gabe, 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 gabe. Boto do jabungku, las rohangku, di tonga-tonga nami parroha, marhasohotan, boru tu marga Limbong. Pesan simatua tu hau pertama. Haholongi ma da, haholongi, boi haholongi ho imana, jolma pe manghaholongi imana. Kau hargai dia, kalau tidak kau hargai, tidak hargai orang dia, ya. Nah, itu. Adong hata ni umpasa ni Debata. Hutoras parasaran ni satua. Burju marnatoras. Alai ingkon burju tong marsimatua. Itu harus kembali balik, ya. Itu permintaanku. Tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu na dua tubuan boru. Adong ma donganmu saur matua. Tubu huhutku. Hau sampinur di tompak ni simarhorahora. Tubuan anak ho tubuan boru, tolong ma ribut angka na marsangap jala angka na mamora. Ima tangiang nami solu sahat tu bontean ni Tigaras. Sahat ma sahat hami ulos ni raja sitorop mamboan. Sahat ma hamu gabe, sahat ma hamu horas. Baen ma parmusik nami, lapasathon ulos holong.